Ehi, domenica, io vengo a Fattiti Musasco Broke Heaven O gli due Giuseppe Vieni Giuseppe Giuseppe, vieni Vieni Oh, vieni, vieni E mamma mia Allora, siamo ridi, ma vamo Giuseppe Allora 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 Yeah Okay No Cano E tu Ave milk? À la polisi Non non è lupa ahah jesus zappi ah fine ah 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 i ah sama mia ah ah ok oh mi stona la di bruh allora non mi non mi non è mamma andiamo vanno ah ah non è così stuva vanno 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 quando pio malo proviamo... proviamo a dove Giuseppe, ok? Giuseppe se muo i mali beva grazie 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 partiamo e jasna quando Giuseppe c'è mi cobrò Kevin Giuseppe, come stai? ok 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 ragazzi come ho canato io vanno a visit io vanno a visit